Awn pajanji' sin Allahu Ta'ala hikatu kaymu ya kaw bariman. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأنهار من خمر لذة للشاربين. Suba' da isab dayn ha alak. لذة للشاربين. Amu in suba' masarap marayaw nanam ha manga tau mag-iinum ha alak, tiyagama sin Allahu Ta'ala kaymu ya kaw bariman. Bukun biya' sin alak pagbihun di katu'. Timplahun ampa timplahun ampa butangan sin amu in makahilu makasakit u. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, daypara naman piyaragbus iban ngiyanan siya alak, sa' bang bukun biya' da sa sin amu in inuman kaibanan ha lawm sin surga' inuman malimu'. Sabab malimu' marayaw nanam, bukun amu in makasakit u biya' sin pag-inumun sin manga masub mag-inum alak. Sambil pa mahilu, sambil malawa' ha sayu, sambil makahinang sin piyanglangan sin Allah, makarugsu' na tau, makahinang, makazina, iban sin unu pa in katan piyanglangan sin Allahu Ta'ala, sabab laung sin ulama, in alak yan bang sumud pa kawman, in siya in ummul khaba'ith. In alak bang simud pa kawman, siya na in ina' sin katan hinang mangi' iban malummi'. Alak. Mayta'? Sabab malawa' in akkal sin tau. Malawa' in akkal sin tau. Ba'u-ba'u in kaibanan dayn ha manga sabab bahasa imisug na. Bang makainum. In akkal sin tau Russia, iban sin manga crusaders nagpamunu' pa manga hula' Muslimin dayn ha bangsa Milikan, hari pa sila manglubu kawman Muslimin, iban sin kababaihan sin Muslimin, minum na alak. Bat bahasa makusug in gats, bat maisug. Maisug pakain. Amuna in manga tau maisug sumud narka'. Bat bahasa awn tawakkal. Maisug, di' gupuhun, di' muga'. Ampa laung sin ulama bang simud in alak pa lawm sin kawman, siya na in pangindaray sin hinang mangi' katan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagga awn dayn ha manga manusiya' masub ha alak yan, labi-labi ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amu in dimatung na in Islam, sa' way pa in sara' nangharami ha alak. Masub in manga sahabat mag-inum, mayta'? Sabab kari asali nila. Kari asali nila. Sabab panagnaan da'wa sin agama Islam dimagpak pa kawman sin Makkah, ha lawm sin 12 tahun, wayruun pa nanglangi sin haram in alak. 12 tahun. Subay na didtu kapaghijra sin Nabi sallallahu alayhi wasallam pa Madinah, ampa inut-inut sin Allahu Ta'ala piyaturunan hukuman sara' sin in alak yan, in mag-inum alak dayn ha manga hinang sin saytan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in alak yan رجس, malummi', من عمل الشيطان, dayn pa tuud ha hinang sin saytan in mag-inum alak. فاجتنبوه, layu' kamu. Na inut-inut in manga sahabat naglayu', sa' awn pa mag-inum. In paglayu' nila dayn ha pag-inum alak, di' sadja minum alak bang ha sa'bu masuk na in waktu sambahayang. Mayta'? Sabab in Allahu Ta'ala hikaruwa panglangan niya sin pagkaharam, tadarruj, step by step sin pagharam ha alak, laung sin Allahu Ta'ala, ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Ayaw kamu laung niya sumūng pa pagsambahayang bang in kaunan niyu nahihilu. Sin unu? Sin alak. Na in guwa' niya, bang in waktu mahawpu' pa sumūd in hambuuk waktu di' sila mag-inum. Sabab maluhay maig in hilu ha lawm sin utuk nila, maluhay. Malugay. Na mahalli' sila sin abutan sin waktu ha lawm sin nahihilu pa sila. Sa' in lubakan sin manga sahabat nakauna, ha wala' pa hiyaram in alak, sa' piyanglangan na in magsambahayang nahilu, subay na maynaat ampa sila mag-inum. Sabab mayta'? Sabab mahaba' in waktu pa luhul. Tatab nila bang upama kunu' magwaktu palisag 10, palisag 11, malawa' na in hilu ha ū niya, sumayu na siya, tatabun nila hadja mag-inum sin maynaat. Ampa in waktu puas luhul pa asar, biya' dagbus mahawpu' in waktu di' sila mag-inum. Atawa dayn ha puas asar pa magrib, damikkiyan di' sila minum. Atawa dayn ha puas magrib pa isa di' sila minum. Sa' dayn ha puas isa, na mag-inum-inum sila. Sa' mayta', mahaba' in waktu sin pajar. Sambil hiyaram na tuud totally laung sin bahasa sin Allahu Ta'ala in, amuin ini hukuman sin pag-inum alak, ampa sila iyan sin Allahu Ta'ala, "هل أنتم منتهون؟" Unu ka laung niya, ubus na kamu sin parakala' yan, kiyakinaman niyu na in mapait niya, ma-upload niya, in malimu' niya, iban sin katan, laung sin Allahu Ta'ala, unu ubus na kamu? Laung sin kaibanan sahabat, intahay na, intahay na, ya Allah. Ubus na kami laung niya kiminam sin hal ini, ya Allah, hiyaram mu na. Hibugit namu' na. Laung sin hambuuk sahabat, sa'bu pa nag-iinum. Iban sin manga panaiban niya bihan, wala' pa nakahati sin pagnaug sin ayat, piyanglangan na tuud in paghinum ini alak, hiyaram na sin Allahu Ta'ala duun ha Madinah. Nakakadtu awn hambuuk dayn ha manga sahabat, nakain laung niya, "Uy, mayta' in masi pa nag-iinum alak?" Laung niya, "Mayta'?" Laung niya, "Wala' dimatung kaniyu in ayat, in Allahu Ta'ala imiyan biya' ini bihaun na tungud sin alak yan hiyaram na tuud siya." In hambuuk yadtu sung pakailum-inum, biyugit. Biyugit. Laung niya hiyaram na, awn na ayat dimatung lihun, biyugit. Bihaun laung niya talakan ta na kaw alak. Hiyaram na sin Allahu Ta'ala, di' namu' na kaw laung niya balikan. Ampa niya riyaak in banyagan niya, "Riba kaw," laung niya. "Kadtu kaw pa bay," ampa laung niya duwa pa tū puga ini alak, bagbaga madtu laung niya. Bat wayruun na alak hikabin. Laung sin ulama, na biya' laung niya sin amu in sapa' nag-anud ha lawm sin amu in karandanan sin lawm Madinah, in taud sin alak tiyatau' sin manga sahabat. Sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga palangga' ha agama Islam. Karna' in hal ini, iyubatan sin Allahu Ta'ala, iban ubatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hawa napsu sub, tagi, sin manga manusiya', dayn ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha wala' pa hiyaram in alak, iban sin manga manusiya', amu in masuuk pa mag-inum alak, ampa nagtawbat, mabaya' siya kiminam, ayaw na kaw magsusa di ha dunya. Tiyagamahan na kaw, ya kaw bariman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw akhirat. Ha tungud sin alak yan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala imiyan. Ha tungud sin alak, siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin أنهار من خمر لذة للشاربين. Suba' in tiyagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga bariman, ha tungud sin alak iinumun. Bukun amu in magtagay-tagay sin basu, sibi'-sibi' ampa bau'-bau' mag-inum-inum pa mahilu, tiyu'-tiyu'. Atawa makaubus kaw hangka kassa'. Duwa kassa' pa hangka case dayn ha manga beer iinumun alak. Tuwan, ya kaw bariman, bang kaw nagtawbat dayn ha hal yan, bukun mustahil, ha janji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu, in ha lawm sin surga', suba' dayn ha manga alak. Suba' dayn ha manga alak kabayaan mu iinumun. First class pa tuud alak. Hiril kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in alak di' na makasakit sin ū mu. Di' na makasakit sin ū mu. Maraw na jahannam madtu inumun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikaupat niya janji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Kaniyu manga bariman, dayn ha manga kakuyagan mu ha lawm sin surga', suba' mag-anud, dayn ha manga gula' tunub. Gula' tunub. Amu in honey, pag-iyanun sin bahasa Anggalis, ubat pa siya, ubat ha katan parakala', ubat da pali', ubat da sin baran iinumun, ubat da hapdi' kaunun atawa kan unu-unu. Ubat siya. Upat. In suba', tiyagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Suba' dayn ha tubig mag-anud. Hari magkalubug di' mapinda in sawa. Suba' dayn ha gatas. Amu in di' magka-expired, di' mapinda in nanam. Damikkiyan suba' dayn ha alak. Amu in di' makasakit ū, di' makahilu. Iban sin suba' dayn ha gula' tunub. Musaffa. Amu in masawa atawa kan pure. Laung sin bahasa. Bukun hat bihat. Puas piyakuyag kaw sin Allahu Ta'ala sin kabbun mu iban sin awn suba' niya, manga kasuba'-subaan. Ampa siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولهم فيها من كل الثمرات. ولهم فيها من كل الثمرات. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban awn pa laung niya ha lawm sin surga'. Kasurga'-surgaan yan tiyagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu ya kaw bariman, كل الثمرات. In katan sin bungang kahuy kabayaan, katan, كل الثمرات. Sabbut na kaw bungang kahuy mabaya' mu kaunun, awn. Mabaya' mu kakitaan, awn. Awn pa bungang kahuy wala' mu piyagbabaak di ha dunya, atawa wayruun tiyatanum sin hula' mu kaymu, awn ha hula' dugaing. Awn ha hula' dugaing. Wayruun di katu', awn isab di katu', wayruun didtu kanila. In ha surga' tiyagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha biya' kaniyu bariman, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولهم فيها من كل الثمرات. Iban laung niya, hirihil namu' pa kanila, laung sin Allah Ta'ala. In katan sin unu-unu bungang kahuy magbubunga. Bungang kahuy magbubunga. Kita' mu? Ampa di' sa maunu bang biya' sin mangga, atawa kan unu-unu bungang kahuy, ikaw pa in magdag. Atawa ikaw pa in magsungkit, maluug. Ampa in ha surga' wayruun luug sin bariman. Sabab mayta', tungbas sin Allahu Ta'ala kanila. In iyan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tungud sin bungang kahuy. Amu in awn ha lawm sin surga' hirihil sin Allahu Ta'ala kaymu ya kaw bariman. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قطوفها دانية. قطوفها دانية. In manga bungang kahuy ha lawm sin surga', amu in pupusuun, siya tuwan in numaug. Siya in numaug, hituntun niya kaymu in sanga niya, amu in yaun in bunga. Tahan kaw magpusu' bang kaw mabaya'. Laung sin ulama, ha dalan yaun na kaw ha lilingkuran mu iban sin ha lawm sin surga' mu, sambil pa magpusu', di' pa kaw papagpusuun sin Allahu Ta'ala karna' bang kaw malaul, atawa hikalaul pa kaymu, awn pa magpupusu' kaymu sambil magsusungit. Allahu Akbar. ولهم فيها من كل الثمرات. Di' pa mamarahi ha biya' yadtu. Siyugpatan pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومغفرة من ربهم. ومغفرة من ربهم. Iban pa sin kaampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga tau surga', ya Allah. Tau surga' na. Nakasud na pa surga' iban sin kasannangan niya. Piyaagaran pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin kaampunan sin way na dusa mahinang. Way na dusa mahinang. Iban wayruun na bistahun kanila sin Allahu Ta'ala pardusahan. Karna' tutungbasan na katan in ha lawm sin surga', sa' in Allahu Ta'ala masi pa imiyan, ومغفرة من ربهم. Sarta' hirihil pa sin Allahu Ta'ala in kaampunan sin Tuhan Rabbul Alamin kanila. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bungang kahuy. Hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin surga'. Siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kakuyagan sin manga tau mu'minin. Amu in bang mangaun kaun sin manga bungang kahuy ha lawm sin surga', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha tiyap-tiyap laung niya, dihilan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karijjikian dayn ha manga bungang kahuy ha lawm sin surga'. Ini kaiyan sin bariman. Uy, na biya' sa ini laung niya sin amin bungang kahuy didtu pa kita ha dunya. Biya' ini tuud laung in lupa dagbus niya. Amin kasusuban ku kaunun. Bang niya kaunun in hambuuk dayn ha bungang kahuy, ampa na isab sumunu' siya sin hikaruwa, magduruun in nanam iban sin sarap. Kumaun kaw sin hambuuk masarap, laung masarap malanab. Kalu-kalu laung mu mari biha ini nanam na ini katan. Sakali, ubus mu makaun in hambuuk, pagkaun mu sin hikaruwa, ampa na magsusung in sarap iban sin lanab niya. Tungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu ya kaw bariman. Kaymu ya kaw ipun sin Allah. Kaymu ya kaw muttaqin, nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin makaiyan kaw makasanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' ini tuud laung mu in bungang kahuy dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kamu ha dunya, sakali hati nagbidda' in nanam. Dagbus sibu' ha parasahan iban sin lanab iban sin nanam-nanamun sin tau surga', nakabibidda' tantu in ha lawm sin surga' dayn sin ha parakala' sin dunya.